Mobbagi lidar Tumin Nainco loiyaré UN or aró boro boro zimmadar ókkolóre Arjentinar Intarnecenal Kourtottú sáza dibálla bóli Ruáingar torfóttu ekkán dán hagos tuillé de yíanor hóbor. Bormar zalem hókumotor ar mobbagir zulúm háiyaré Bangladecór mazé aigiyói de Ruáinga híinor zaga zobin ókkol mobbagir torfóttu séngorí lofélaibóu bóli hoiyaré cér óccurum ókkolóre coiña goijjé de yíanor babote hóbor. Ar cécottún Mondu Busidor mazé ziín néki Ruáinga ehón táigiyói híinoré mobbagi hondila goríyaré zulúm ókkol gorédde yíanor babote aziyar bídiyor mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya 10 tarík, 2 mac, 2026. Aziyar hóboror details. Bormar mazé 2017 lóti e foijjonto Bormar zalem hókumot ar mobbagi só miliyaré añára Ruáinga ókkolóre jenosaid goijjé, añára Ruáinga ókkolór lak lak gór-duar furai di félaiyé, házar házar fuain ókkol mari félaiyé, cót cót maiyafuaindóre rep goijjé, 10,000 ottu beci Ruáingaré kotol gorí félaiyé de yíanolla bóliyaré Gambiyar torfóttun ICJ kourtor mazé ekkán dán mamala goijjíl, yar fore zaiyaré ziín néki añára Ruáingar ektivis ókkol, Ruáingalla ham gorédde ziín néki báiyain ókkol Iurópor mazé táke, hítara torfóttun Arjentinar mazé asé de intarnecenal kourtor mazé ekkán dán mamala goijjíl. Zendilla néki ICJ kourtor mazé añára Ruáingar mamala soler, héndilla Arjentinar kourtor mazé mamala solibóu. Tóile zendilla néki Ruáingaré Bormar militari hókumote zulúm goijjé, héndilla Moge ar mobbagiyó asé de añárar yáttu beci zulúm goijjé. Yíanolla bóliyaré hás gorí Arjentinar kourtor mazé mobbagir lidar Tumin Nainco loiyaré aró UN or sáte zimmadar ókkolla bóliyaré mamala goijjé. Taráre Arjentinar intarnecenal kourtottú zoldittú zoldi sáza dibálla bóli hoiyaré Arkanottún Mogor uddúa Bormar zalem hókumotor zulúm háiyaré aijjó foijjonto zane basi asé héndilla kessú maincór mozubani ókkolóre hagosor mazé lekíyaré Arjentinar intarnecenal kourtor mazé aziya gosái diyé de héndilla zana giyé. Mondur elakattún mobbagir ar Mogor zulúm ókkol háiyaré Bangladecór mazé asróy loiyé de héndilla Ruáinga ókkolór górbari ókkol, bíçabari ókkol ar zaga zobin zedún néki fainsam ókkol asé, híinoré mobbagiye sáte séngorí félaibóu, híin sáte tarár gorí félaibóu bóli hoiyaré ziín néki mobbagir foikká ehón ére farat mazé zimmadar ókkol asé, hítararé ekkán dán notis diyé hoódde héndilla zana giyé. Ar hás goríyaré Mondu Busidor mazé ehón mobbagir torfóttu Ruáinga ókkolóre dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorér. Héndilla ekkán biyar mahfil goillé ellá thiañ thiañ lor, noóile goittó noder, ar noóile ekkán wasor mahfil goillé ellá thiañ thiañ mager, ar noóile goittó noder. Ar hás goríyaré ebar zibá néki ICJ mazé las fúnani fúnai híbar mazé sáte mobbagi ókkolór zulúmor kaháni ókkol híin ehón ére pec goijjé. Ar héndilla Arjentinar kourtor mazé yó mobbagi lidar ókkolla bóli mamala goijjé yíanolla bóliyaré Arkanot asé de Ruáinga híinoré mobbagi ókkolé endilla zulúm gorér, endilla zulúm gorér, zendilla néki yar age militari hókumot uddúa no goré. Tóile mobbagiye hoitó saádde añára honó tarawa asúra no, añára hodúggua non state sáde ektar ókkol. Añárálla honó ICJ kourtot, honó Arjentinar kourtor mazé mamala goillé yó añárálla honókkan añárálla sáza no dibóu bóli hoiyaré mobbagi ókkolé forot gorí hoódde héndilla añára Ruáinga ektivis ókkolór zoriya zana zar. Ar mobbagi ókkolé híanoré forot gorí hoilé yó, mobbagi ókkolé ziín néki añára Ruáingaré sáde forot gorí ar zulúm ókkol goré, híinor sáza hámaka ICJ noóile Arjentinar kourtottú dibou de hían sa. Añára Ruáingar ziín néki zimmadar ókkol héndilla Iurópot táke, héndilla ICJ Arjentinar kourtor mazé ham gorér, tarár tojurufaré social midiyar mazé céar goijjé de híanor zoriya zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gán bála lagilé fottí ebbáiye añár YouTube cenel hámaká subscribe goríbolla no foraibá. Assalamu alaikum warahmatullah.